Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Dennis. Ilulissani timersortarfimmi toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput massakkullu unammisussat tassaapput I-69 hold 2 aamma QSC Qaanaaminngaanniit taakkualu inissinniutissapput femminngorniullutik. Massakkut Noah Mølgaard takusinnaasatsitut arsartumik apersuissamaartoq. Uanilu Uanilu aqutsisuusoq. Ilulissat timersortarfianinngaanniit futsalertunik toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput I-69 hold 2 aamma QSC normu femminngorniullutik unammisussanngortut. I-69-ermiut anføreri taajuna Norsaq Kortsen. Norsaq, tassa tallimanngormalli ullormut unamminerit marlukkaarlugit unammisaqattaarnersi qanoq ippa ilissiulluni? Qasunalaarpoq pissanganarlutillu. Kisianni ippassaq Nagdlunguitsinut unammilluta isersimarpianngilanga singernera ippigilaarakku. Qanormi taamatut unammisoqaqqittarnera ilissiulluni qanoq ippamita? Nuannertorujuuvoq. Uunga unamminermi qanormita piareersaateqarpisi? Forsvari taavalu en-to. Unammilluarisi. Qujan. Taavalu Qaanaarmiut aqutsisuat Dennis Nielsen aamma aperilaassuarput. Dennis, tallimanngornermiit ullumi sapaammut ullormut unamminerit marlukkaarlugit unammisuulluni timikkut qanoq ippamita? Soorunami qasunalaarsinnaasarpoq. Kisianni ajunngilaq, nuannerpoq. Qanormi pissarsiaqaataavit ilissinnut maani KNI Cupimi peqataanersoq? Assorujussuaq pissarsiaqaataavoq unammisaqattaarnerit taakku ullormut marloriarlugit. Imaallaat trænerluarnerulaassuugut aamma. Uunga unamminermi qanoq piareersaateqarpisi? Unamminermi kingullermut sukataassuugut nukiunnut nunngutaarlugit. Inuusuttuaqqat aamma isillattaassapput. Unammilluarisi. Qujan. Tassalu unammineq aallartinnialivippoq. Noah Mølgaard oqaluttarfimmut arpaannaq utipallappoq. Aajukualu piareersarput uani immaqa nukittunertut taaneqarsinnaalluarput Qaanaarmiut una unammersuarneq tamaat isigissagaanni bronzenanniunnermut angutinngitsooqatalaarlutik I-69 hold 1-it ajugaanerisa kingunerisaanik pointeqatigiikkaluarlutik taamaakkaluartoq imminnut unamminerminni I-69 ajugaanikuummat taamaallutik bronzekampimut I-69 hold 1 angunnikuullutik. Tassa Qaanaarmiut arsartuit eqqarsaatigalugit ilaqutariit arlaliupput Isigajuk Jeremiassen, Dennis Nielsen, Niels Nielsen aamma Henrik Nielsen alloorariipput. Taamatuttaarlu Rasmus Christiansen aamma Erik Arnhaq alloorariillutik, taavalu qatanngutigiit David Christiansen Henrik Nielsenilu. Unammineq aallartippoq. Qaanaarmiut sukaatereerlugu aallartipput. Dennis Nielsenip oqarneratut nukiit kingulliit tassa sipaarnagit uani unamminermi atorniarpaat. Aamma nuannerpoq tusarlugu una unammisaqattaarneq iligiittut pissarsiffigisimagaat taamaasillutik aamma sungiusarnerup ingerlaqqinnissaannut qiimmallaatigalugu Peter Qangaaq, Qillaq Christiansen. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput Rasmus Christiansen, Qillaq Christiansenimut. I-69-imi kisimiilluni aajuna isertitseriaraluarpoq Salik Iversen. Iversen. Qillaq Christiansen. Tassa ukua I-69 hold to imminnut isumaginerupput, peqatigiiffianni sungiusaasuusup I-69 hold et sungiusaasup Knud Fleischerip nakkutiginerugai. Uani unamminermi soorluuna Kai Henriksen ungataatungaani aqutsisuup pajaartutut inissisimasoq isersimasuusunilu Aqqaluaq Juul Hansen. Immaqa aqutsinerumaartutut inissisimassannguatsiarluni. Tassa. Aqqaluoqqap målit toraarluaraluarpai. Dennis Nielsen. Uani unamminermi anføreritut atorneqarpoq Norsaq Kortsen. Inuusuttunnguugaluarluni aamma anføreriuni aamma misigereerikatappaa inersimasuni. Tassa aamma pissanganartut ilagilluinnarpaat Norsaq Kortsen. Taava aamma maannakkut arsaq anigaangat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqartartussaavoq kisianni taamaappasinnginnami maanna inissinniunnerit aallartereeraluartut. Qillaq Christiansen arsaq unitsinnerusimasuuguniuk isertitseriarnissamik periarfissarsinngivipput anginerunin atorluarlugu Peter Qujaap Qangaaq aallissalu uani unamminermi isertitaq siulleq Dennis Nielsenip isertippaa. Peter Suersamik. Peter Suersaun kiguliap. Uiuikkaluarpaa. Tassa. Taanna paasitinneqaraluaratta immaqa bronzekampimi aatsaat atuutilersimassaaq arsaq anigaangat. Taanna piffissaq unitsikkallarneqartarnissaa. Aap. Muminnermi paasiniaqqissaalarumaarparput. Tassa. Aamma tassalu aamma isertitseqqipput, Peter Suersaq isertitsisoralugu. ASC isertitsipput aamma nuannaaqaat, aajuna arriillisinnera takuarput. Assersuinermi piariiaartoqannginnami tassami tupinnassanngilaq I-69 hold to unammeqqamminermini timimikkut tamanna malugisimannngitsuussappassuk. Suu. Tassa nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnilaaginnarlugu qasuersaarnissamut periarfissaqarnikuupput. Unamminerit siuliit marluk qiviassagaanni una unammineq ikumaneruvoq malunnartumik sukataarnerupput aamma Qaanaarmiut nipitullutillu aamma sukataarpasipput eqqaariigaattuut nukiit kingulliit atornissaat. Hans Otto Jørgensen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Bænkiminngaanniit tapersersorneqarluarpoq Qaanaarmiut. Qillaq Christiansen. Dennisimut ingerlateriikkani arsaarneqarmat. Måliminik. Arsaq ingerlaarteruusaarpaat. Tassa minutsit tallimangajaa ingerlareersut. Peter Suersaq aamma illuanut saajallariarluni periarfissarsiornissamut aamma misiliisimasinnaagaluarpoq aatsaaginnaq. Taakku aniartorpoq. Aleqatsiaq Satoraanamillu maannakkut paarlakkallarneqarluni. Puju Søholm uani unamminermi målmanditut atorneqarpoq. Siuliani Kai Henningsen målimiittuusaraluartoq naluara arlaatigut ippigisaqarsimanersoq. Imaluunniit aalassarinneq toqqarsimanerpaat. Tassa. Rasmus Christiansen. Qillaq Christiansenimut. Tunniuteriakkanilu iluatsinngilaa, taamaattorli Aleqatsiaq Satoraanap Rasmus Christiansen periarfissarsiornissaanut ikioraluarpaa. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Arpaqataasoqarsimanissaa tassani amigaatigeerpasikkamiuk. Norsaq. Norsaq immaqa dommeri siggarnissaa utaqqimaarnerullugu naammagittaalliorani arsarneq ingerlateqqiinnarsinnaagaluarlugu taamaakkaluartoq. Qaanaarmiut isertitsinngillat. Tassa aamma tamanna misilittagaqassitsimiissinnaavoq tassa, misilittagartunerusut taakku ilisimariarluartarpaat dommeri siggarnissaa naatsorsuutigiuaannarneqarsinnaanngilaq. Dommeri sigganngippat tassa allamik pisoqarnissaata tungaanut sukasimaaginnaq taanna pisariaqartarpoq arlaatigut nalornisoqartillugu. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq. Kusanavissumik aammalu isertillugu. Dennis Nielsen aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Pingasoraarput, aajuna arriillisinnaanera takuarput ajunnavissumik målisaavinni tunioraassinnarlutik isertitseriarnissamut periarfissaq pissarsiarivaat. Aleqatsiaq Taoraanalu marluullutik sungiutipallassimapput. Maku I-69 periarfissarsioraluartut arsaarneqarlutik. Minutsit arfineq-marluk ingerlarikatapput aasiit. Qaanaarmiut pingasoraaqqallutik siuaqqasut. Soorluuna aamma måli kingulliuinnanngitsoq. Suu, aamma eqeersimaartorujussuullutik uani unamminermi aallartipput, Dennis Nielsen misiliigaluarpoq. Siumut Hans Otto Jørgensenimut, Hans Otto aamma arsaq unitsilluarpaa. Qaanaarmiut aajuna arriillisinnaanera takuarput unitsitsilluataarnera. Suu. Qaanaarmiut angisoorsuunngikkaluarlutik malunnartumik timikkut nukittupput. Soorlu aatsaannguaq Dennis ingerlaannaq tigoriarneqaraluarpoq nikiallanngilarluunniit. Yes. Nielsenip avammut isimmitaa maannakkut sinaatungaaninngaanniit Gabriel Eskildsenip siumuunga toqarsivallaanngimmat Aqqaluaq Juul Hansen misiliivoq. Iui akulloqqillualaavippai. Jens Nielsen, David Nielsenimut, alu Dennis Nielsenimut tunniuteriaraluarpaa. Akornuserneqarlunili. Jens Nielsenimooriakkani iluatsinnagu. Aleqatsiaq Satoraana periarfissarsiorniartoq I-69 2-minngaanneersut ilaata anisikkaa maannakkut QSC tunioraannermanik nangitsisinnaanngorpoq. Toraarpallaanngikkaluarlugu maannakkut Aleqatsiap målit napasuat eqquinnarlugu suli periarfissarsioqqissinnaapput, aajunalu iserteriarneqarpoq. Dennis Nielsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Soorlumi I-69-ikkut aamma kampit amerlaqigamik taavalu aamma ukioqqortoortaqarlutik. Taanna qularnanngilaq timikkut qasulaalersimassasut. Juul Hansen Isertitserisimmitsillaqqikkamik ungasikkaluartumilluunniit målit toqqaarluarlugit isertitseriartarpoq. David Christiansen periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngitsoq I-69 hold to maannakkut Hans Otto Jørgensenimut tunniuteriarneqartoq. Målimiittuusup Erik Qangaap immuunga aana periarfissarsingajalluinnartussaapput. Minutsit 10 ingerlareersut suli unioqqutitsisoqanngilaq. Aslak Christiansen. Jess Nielsen. Akisunngialluinnaqqissaarpaa arsaq anivoq. Uwe Søholmip, Uwe Søholmip. Arsaq unitsinnerliuallakkaa. Taamaasillutik Qaanaarmiut tuniorateqqissinnaapput isertitseriarsinnaallutillu. Jess Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Qaanaarmiut taamaasillutik tallimaraarput taanna arfanisinnerani tarrisimatsiariarluni tikissimaneqarani isertitsivoq. Suli aajuku naammagiisaqaratik assersuisut qutsingaatsiartumi. Juul Hansen arsamik ingerlatsilluarpoq. Tunniuteriakkannili iluatsinnagu Jess Nielsen. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa David Christiansenip iluatsinnereeraa Salik Iversenimut tunniuteriarneqartoq arsaq inulaannguarlugu aamma nukillalaarnarunarpoq isigalugu qanittuararsuullugu kisiannili inorlugu. Suu. Arsaq aliartorpoq. Qillaq. Qillaq Christiansen. Qissiivilluni aajuna. Assut. Arsalerillaqqippoq aamma dommerip tikkuarpaa qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Hans Otto Jørgensenip taanna naammagerpasinngikkaluarpaa. Kisianni arsaq anisutut immaqa taamaallaat nalunaarneqarpoq unioqqutertinertut nut kisinneqartunut ilanngunneqarpasinngilaq. Qillaq Christiansen. Ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq. Minutsit 12 ingerlareerput. Tassa nalunaaqutaq uneqattaanngimmat taamaattumik sekundit ingerlalertortarput. Qillaq Christiansen. Aleqatsiaq Satoraanamut. Aleqatsiap. Tassa. Pileritsaatingajakkunaraluarpaa iserteriassillugu. Una peeraannarnerussaaq. Aamma aajissumi. Isertillugu. Aleqatsiaq Satoraana. Tassa I-69-ikkut immaqa aamma tunuarsimaarpallaanngillutik qeqqaniit arlariit isertippaat. Una sinaaneersuugaluarpoq. Kisianni måleriarusuppasittarpoq Qaanaarmiut tunuaniit aamma ammaneqangaatsiartarami. Norsaq Kortsen isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa ullumikkut ulloq kingulleq uani weekendimi unammersuarneq KNI Cup aamma uagut nuannaarutigisorujussuuarput taamatut aaqqissuussisoqarnera. Kai Henriksen isertitseriaraluarpoq. Suu assut alianaarnarpoq. Timersortunik toqqaannartumik malinnaaneq misigeqqilaarlugu. Aammalu inuit inuusuttullu nutaat takusagut aamma pissanganartorpaaluupput. Qaanaarmiut periarfissarsiorput. Aleqatsiaq Satoraana. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Iserteriarsinnaavaa. Saamimminik isimmitseriarnissaanut arsaq inissisimalluarami. Aqqaluaq Juul Hansen isertitsivoq. Isertitsillugu. Måleriallaqqittarpoq Aqqaluaq. Suu. Isertinniartuusaaqattaarsinnarlugu. Ajunngivissumik inissillugu isertippaa. I-69 ataaseqartillugu Suurup. Nummer 2, Juul Hansen, Aqqaluaq. Tassa. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Dennis Nielsenip arsaq imaluunniit aqutivissunngilaa uani tunineqarnermini. Uwe Kruse. Illaq Christiansen. Arsaq ingerlatsiniarnermini iluatsinngeqqalaarpaa. Qillaq aamma isertitseriarusukkunaraluarpoq assut. Kai Henningsen uani arsaq. Aana Uwe Kruse isertitseriarnissamut. Ui. Pissarsilluaraluarpoq arsarlu uniorlugu. Aana. Tassa. Sakatsiaramiuk taamaasilluni arsaq pisimminnissaanut piareersaleruttorluni taamaasilluni kunnattoorutigilaarpaa. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq. Una unammineq aallartippoq assut eqiingasumik isiginnaarlugit nuannerput. Kai Henningsen aamma tunuarsimakannernerulluni. Tassani inissisimagajunnerusaraluarpoq. Imaattoq. Atialiaas tammatallattoorpara Juul Hansen. Suu, Aqqaluaq siuarsimakannernerulluni arsarpoq. Unamminerni siuliini tunuata tungaani aqutsisuusareerluni. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq Jes Nielsenimut, Jes Nielsen, Peter Suersaq. Suersaq. Dennis. Arsaq attoqqillanneqarsimasoq dommerioqataasup Frederik Sandgrenip nalilerpaa. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut QSC arsamik aallartitseqqippoq. Qillaq Christiansen. Ui, Jes kusanavissumik Nielsen. Annappaa. Suu. Tamatumuuna Uip arsaq eqqorsinnaassanerpaa. Uani imatut. Qillaq uninngaannaraluarpoq. Suu, imatut suu. Ajortuliorani. Arsap siulliuniuffiginerani aajuna. Aamma qimaassutsimik assigiinngippasikkamik. Suu. Uwe Kruselu Qillaq Christiansenilu. Peter Suersaq, Qillaq Christiansen. Minutsit marluk affarlu amigaataasut. Assut. Dommerinut naammagittaalliuqqajaapput. I-69 hold to-minngaanneersut. Tassami isikkamik arsaanneq timikkut sammittaqattaannertaqartarpoq. Ilaatigut nalilerneqarsinnaasarput unioqqutitsinertut, ilaatigullu aamma siggartoqanngiinnarsinnaasarluni. Minutsit marluujunnaarput muminnissamut. QSC arfinileraarpoq. Peter Suersaq. Aajuna Jes Nielsen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Illuatungaanut Jes Nielsenip kingulliulluni arsaq attorsimagaa dommeriusoq Frederik Sandgren ussersorpoq. Uku finale aammalu bronzekampi pissanganassaaq dommerit ilimanarami sakkortulaartuukkasiusinnaassasuut namminerit timikkut akiuuffiullutik ajugaarusunnerup piani. Taamaattumik aalajangiinerit taakkua aamma pingaaruteqarluinnarlutik. Dommerit presseqalaartussaapput. Suu aamma unamminerit unillatsiarneranni, oqaloqatigineranni, John Møller oqaloqatiginerani taassuma iluariinnarpaa taamatut periunneqalaartaraluarlutik arsartuninngaanniit, tassa aamma dommerinut taanna sungiusaataavoq, arsartut qisuariaataat qanoq pissanerlugit aamma soorunami unamminerit, unammisaqattaarnerit uninngammersornikuummata taanna aamma dommerit misigeqqavaat. Suu. Malugeqqavaat. Sinaatungaaninngaanniit Jes Nielsen naagga Naleqatsiaq Satoraana isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Norsaq. Aammalu isertingajallugu. Piaarinaatsoornermi. Suu, arsaq kaavinnerusimasuuguni immaqa isersimasinnaagaluarpoq aatsaaginnaq. Peter Suersap arsamik aajuna unitseriarnerliorlugu piaarinaatsuungajalluinnarpaa, tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput. QSC arfinileraarpoq, I-69 hold to maannamut ataaseraartoq. Mumeereerlutik oqaloqatigeereerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Oqaloqatigeereerpata aamma aqutsisuusut aperilaarumaarpagut suut eqqartorsimaneraat maanngaanniit nipangerallalaariarluta. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.